Куйаас, сайаҕас, сайыҥҥы сарсыарданан күндү көрөөччүлэр эһиги тиэргэн биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги Эркээни хочотуттан таххабыт. Павловтарга биһиги Өктөмҥө кэлэн турабыт. Кинилэр манна олус сиэдэрэй тиэргэннээхтэр. Ону бүгүн көрөөччүлэрбитин кытта үллэстиэхпит, көрдөрүөхпүт. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Махтал ыҥырбыккытыгар. Эһиэхэ махтал кэлбиккитигэр. Дьэ, көрөөччүлэрбитигэр тохтон саҕалаан көрдөрөбүтүй. Наһаа үчүгэй тэлгэһэлээхтэр. Кэбис күнү бун көрөҕүт хайдах курдук кэрэ көстүүлээх тиэргэннээхтэр. Эрэ? Аха, оттон бу мин кыра эрдээҥиттэн төрөппүттэрим туппут дьиэлэргэр, кинилэр олохтообут тиэргэннэригэр дача курдук сайылаан олоробут. Бу ийэм быйыл 96-тыгар сылдьар. Аха, бу мастары, манна баар мастары үксүн кини кини аҕабын кытта Москвич багажнигар тиэйэн аҕаланнар олоппуттара. Бу биэһэн сыл устата хайдах курдук ойуур курдук буолан улаатан силигилээбитин көрүөххүтүн син. Ото бу барыта Эркээни хочото хочо. Нэлэмэн киэҥ нэлэмэн хонуу. Улахан манна үүнээйи уһуох этэ. Дьэ билигин манна биһи чэ бу ойуур курдуктаахпыт уонна ыалларбытыгар ыалларбыт иһин биһин батыһаннар эмиэ туохтууллар. Мас олордоннор биһи мантан мас бэрсэммит эҥин арыый да күөх тиэргэннэр буолан эрэллэр. Көҕөттүгүт. Аха. Петуниялар тураллар, билэр сибэккилэрбит. Просто. Эһиги бу кырадаххына хүрбүт көппүт тэлгэһэҕэр бачааҥҥа дылы баарын манна кырадахтан көрөн Аха, бу урут манан гараж турар этэ. Бу уонча ыллааҕыта бу балаҕан туттубуппут. Аха, онон дьоммутун эҥин манна көрсөбүт балаҕаммытыгар. А так биһиэнэ бу сайылыыр буоламмыт үксүн сынньанабыт. Аха. Бу ийэм тоҕуһун Екатерина Федотовна Павлова диэн. Дьэ кининэн. Аха, туох баар мастары барытын кини харайан олордон уонна оҕуруоту кини саҕалаабыт буолан кини, кини ыйыытынан кэрдиитинэн мин ылсан эрэбин суол хатарааччы. Суол хатарааччыбын Аха. Вот. Дьэ, дьэ баран кыратык көрүөххэйин дуу? Аха. Көрөр булахпыт дии баран кэлэн баран. Биһиэнэ оттон тиэргэммит туох. Бу сынньанарга диэн араас үүнээйи барыта баар аха. Билигин уже бу отоннор отоннортон бастакы отон жимолость. Бу уже көҕөрөн. Да. Бу уже көҕөрдө. Чаччыгыныардар күүлэйдээн эрэллэр ол иһин бүгүн сетканнан саптыбыт. Сиэн көрүҥүтү баһаалыста. Аһыы хабаххай, но витаминнээх. Бу ийэм саахардаах буолан туохтур наадыйар. Бу хортуоппуйбут сирэ кыра, туох уже сибэккилээри турар. Ото бу акациялар, яблонялар. Хаһан олордубуккутуй балары? Бу акация, акация, бу балар хойкулар үүрбэччэ эҥин уонча сыл буолуоча. Аха. Онтон буллаана бу харыйалар уже биэнчэ сыл буоллаа ди. Олох лаглайбыт харыйа Үс сирдэрэ ити. Амаҥна биһиитинэн бу олоппуппут. Ити сарданалар үүнэр. Күөлэ иннигэр. Ону күлүү гыммыттара. Тоҕо? Күлүктүөх. Оны сүктүбүт каатын диэн буолла. Оны көһөрдүгүт. Онтон таһыгар көһөрбүппүт, ону буоллаана кыһын сылгы Кэбиэн сиир. Ол иһин бу олоппуппут дьэ миэстэтин булан. Миэстэтин булан дьэ. Көрүү ити улахана ол турар. Бу саамай кыраларын ортотугар олоппуппут били сырдык сиргэ турар буолан бу киэҥ туох. Бэйэҥ сылынан маннык улаатыан эбэбит. Үчүгэй баҕайы. Бу черемуханы көрүн. Манна туох турар. Туох этэй душевой. Ол уже киирбэппит. Кутуллубут сирэйди. Элбэх уулаах буллаҕа дии. Элбэх туу кутуллан инник туһаабыта буолуо. Ота сииккэ наадыйар эбит. Саас манна кэллэххэ наһаа үчүгэй буолар. Черемухабытын көрүн бу. Ой, черемуха сибэккитэ бачча уһунтуох. Уонча метр курдук буолла быһылаах дии. Бу биир маһын маннык кэҥээн турар. Ох, кэрэ көстүү буолуохтаах. Кини бастаан сибэккилиир, ол кэнтэн яблонялар уонна эти рябина утары көрүнэрэ, эти биир рябина турар эмиэ. Күүлэбитин сабан тур. Сайыҥҥы диэбити сабан турар. Кухнябытын сабан кэбистэ. Ол иннигэр олордубуппут оҕонньор биһикки. Уонна ол күлүгэр олоруохпут как раз күлүгэ кэллэ. Оҕонньорум эрэйдээх суох. Ыраатта өлбүтэ. Таһым биир олоро Участник двух войн. Онон кэбирээхтээбит киһитэ бу. Япония уонна Германия. Бу олордубут мастара кинилere. Кини олордубут мастара бу барда. Опсана инник мас туох дии дьиэ кэргэҥҥэ бу ийэм эбээм олордубут маһа үүнээйитэ диэн олох үйэлэргэ хаалар буллаҕай. Сардаана эбэкки бөҕөтө. Көрү бу туораахтарын көрүҥ. Ой. Көрүн эрэ. Аа, шүдүк көстөр дии. Бу хантан аҕалан олордубут диэбиккитий? Биһиги уҥуортан аҕалбыппыт ээ. Уҥуортан. Ото сардаананы хаһан олордубуккутуй? Эмиэ ыраатта. Биир сар аҕыйах сардаанан олоппуппут билин тэлгэһэни көрүн ол ол ыһан турар. Кыдьык даҕаны. Ол сиэмэтин бэйэтэ инник ыһар эбит. Ыһар, аха, бу акация кэннигэр эмиэ буолнай тураллар. Этинник Сардаана Хүрбэккис чыһылаа балтыбыт төрөөбүт күнэ онно хайаан да биир сардааны аһыллааччы. Тириэнэ баай. Онтон оҕуруоттан тугу олордоҕутуй? Оҕуруоттан ото обычный туох обычное все. Огурцы. Вот интереснэй диэн кейл диэн хаппысталаахпын. Вай! Бу хаппыста листовая капуста диэн. Баччалаатта да онно ол. Ото бу кыһын дьиэбэр кыстатабын куоракка киллэрэн. Ээ диэ. Ол кэтэн сайын олордон кэбиһэбин. Уонна ити сэбирдээнин сиибит. Аха. Туох курдук, брокколи курдук да? Ну, брокколи курдук диэҕи туох листья кушаем. Листья только. Хаппыста да бу? Хаппыста, аха, сен Бу аты буспут тэппит. Аха, сэбирдээн ыллын дааны пекинская капуста курдук сиир буоллаан дии. Аха. Хас састаах икки астаах Ото былырыын былырыын кыра этэ ол иһин туохтаан. А так сыл аайы олордуохха син кыстаатаҕына үчүгэй кыстыыр эбит диэн ити. Алларааттан Амтанын этэмин да киһилэ диэн үүнэр этэ дии баар баар билин аха. Оннук уонна били пекинская хаппыысса икки ардынан амтаннаах эбит. Оннук аха. Ото бу ласточка диэн пекинкалары хитинник кыралар. Маны кэпсиэххэ ыҥыра көрөөччүлэр битигэр бастыкыбын көрөбүн бу тиэргэн биэриини ыытарым тухары. Бу Хантан ылбыккытый? Семена продаются. Ага. Семенен ордун Ага, интернеттен семя заказтыыбын. Кейл диэн. Кале диэн суруйаллар нууччалыы, а так буллаана америкалар кейл диэн ааттыыллар. Америка наһаар туох тарҕаммыт. Тарҕаммыт уонна диетический продукт диэн. Ага, диетический продукт, листовая зелень, много всего. Онон Олордон биһаҕын барыста. Ага. Боросу хаппыста курдук. Онно брокколин хөбүлээн олордобут. Ханна бары брокколи? Бу бу тураллар. Кыраллар пока. Ага. Охта. Биһин уха. Эмиэ хото иккис жималась кэнниттэн бу буһар сразу же. Хайын аайы диэди улаатыннаран тии хомуйабыт. Бу уонна унтах баар этэ унтах одичал. Оо, тоҕо? Хуох Көрүйбэк хуох туох туох этэй акация баттыыр. Ээ диэ. Силиһэ олох акация уонна харыйа силистэрэ ити барытын ылан кэбиһэр. Аха. Ол томоонньоҕуна акация уонна харыйа тыгар олордубат эбиккит. Ото бастаан кыратыгар үчүгэй курдук этэ, тиэйин давала. Улаатан баран билин наһаа нагдайдаата. Эти оҕолоро даҕаны буолнайдар. А так помидортан бу монгольский карлик диэн бэйэтэ үүнэр туох. Бу ханнык сорт помидордарый? Бу монгольский карлик диэн. Бэйэтэ сытан эрэ үүнэр. Тоҕо карлик кыра маннык да? Хуох манык тэнийэ сытан степ курдук били тэнийэ сытан үүнэр. Һин улахан буолар. Аха. Аха. Бу быйыл билин аха тымныйа сылдьыбыта дии. Ону эрдэ олоппутум арыы тохтуу сылдьыбыта. Дьэ хаҥа туохтаан эрэр. Аха. Ылсан эрэр. Ылсан эрэр. Ото биһиги бу сылай парей лук олордобут. Парей лук батун суох олоннугар. Аха. Морковкабыт. Ну, это обычная. Бу манна лентяйка, Санька эҥин диэн таһырдьатааҥҥы помидордар. Помидору барытын таһырдьа олордоҕут Ох, биир теплица дьиэҕэ баар. Кини тоҕо теплицаҕа баарый? Холобура, сорда оннукта. Ага, сортовые для откры для тепли... Ой, бу ким хапта? Тыалым хапта быһылаахта. Бу бааллар. Для Э, уһуктар закрытых. байыла Ага. помидордар булаҕа дии. Двухметровые которые. Бу элбэх помидор олордор эбиккит, а, Анна? Сөбүлээн олордобут. Аха. Бу Сиирбит элбэх. Аха, элбэххит. туох бу ким этэй? Астаммыт уже бу бу бар дии. Аха. Быйыл саҥам диэн бу быйыл клубника олоттум. Ээ, улааппыттар аҕай дии. Хайдах улааттым бу маны? Бу Эмиэ сиэмэнэн да? Аха, помидорум була ол турар көрүү ити. Уу, көрүҥ бу улааппыт. Ходору кытарара чугаһаабыт. Аха. Эти бу диэккилэр бу арыы эрдэ тахсыбыт бэйэлэрэ сыыс от курдук тахсаллар ол иһин туохтууллар. Бу маны була клубниканы быйыл впервые олоттум Айталина Томская диэнинэн совместный закупканан ыламмын. Онон эксперимент курдук хороот дьиэҕэ хороот Ата бу тугу? Тоҕо манныктааҕын? Ото ити аһа туохтаабатын диэн сири кытта буккуллубатын диэн. Түстэҕинэ иннэ түһэр. А так помидорбут верлиока, улахан Күндү помидордар. көрөөччүлэр Анна биһиги кылгас угуйукка барабыт, онтон көрсөхпүт. Так. Дьэ, хаппыстаҕарга кэллибит. Аха, то бу урукку теплицабыт онно. Екатерина Федотовналаах туппут теплицэлэрэ да? Кэлин, кэлин, арыы ханньаччы барда уу ылбытын кэннэ. Ол кэннэ буоллаана билин манна дополнительные грядки, савойская капуста, любимая, зеленая тоже, вот клубника, та параллельно с тем и белокочанная капуста. Постоянно уончаны наар уончаны сылай уончаны бэйэбит олордоммут сиибит. Аха, ото анаабытыр наһаа үчүгэй курдук. Биир даҕаны территория мээнэ турбат эбиттэ хаалбат. Турбат аха. О, бу тугуй моонньоҕон бөҕөтө. Бу моонньоҕон маама ийэм буоллаана тугунан отонунан туохтаан олоппут моонньоҕоно. Отону сиргэ анньыбыт оннук. Аха, үүннэрэн, ыалларынан эҥин бэрсэн иһин туохтаах отонноох только бу биһиэхэ күлүккэ турар буолан бу өттүгэр наһаа биэрбэт. Ол иһин биһиги мантан көһөрө сатаатыбыт туохха сырдык сиргэ. Ото көһөрбүккүтүн кэнтэн тубуста. Оттон былырыын ыалдьан баран быйыл үчүгэй курдук. Аха. Түй, оҕурсун ырааппыт дии. Ото бу теплицабытыгар оҕурсу, перец олордобун. Обычно оҕурсубутун Опуһун оҕурсу турар. Сөбүлүүр суорпут изумрудный поток. Аха, тугун сөбүлүүгүн дии? Уһун салатный, салатный улахан уонна өр хронист буолар. Сымнаан хаалбат. Сымнаан хаалбат өр сылдьар. Отон биһи күөҕүн аһа сөбүлүүбүт, ол иһин биир оҕурсуну биир тут аһылыкка спокойно иһиибит. Аха, чэ бу укроппун манна бастаан олордобун. Аха, үчүгэйдик үүнэр диэн. Перец уонна баклажан. Бу кыстаабыт диэбэр кыстаабыт перецтерим. Хайдах кыстаатай сибэкки курдук да? Аха, сибэкки курдук кыра перецтери ылан иһикке киллэрэн туохтубун, ону март ыйтан уже сибэккилээн, уже хаста тугу иһиэтибит. Мантан кытарбыт аһы сиэт. Ол кэтэ манна олоттохпуна хос үүнэн барар бу. Многолетний перец. Ото баклажаҥҥа перецкэ хаамай туох нааданы? Сиик наада. Салгын? Сиик, салгын. Ото биһиэнэ ити туох приводтаах форточкалаахпыт. Бэйэтэ аһыллар, сабыллар. Ага, очень, очень удобно уже уонтан тахса аһыл турар привод. Ага. Онон манна кыһаллыбаппыт олох. Бэйэтэ үүнэ турар. Бэйэтэ үүнэ турар. Кыратык уу кутабыт бүттэ. Ой, наһаа үчүгэй дии. Сөбүлээн тыквабытын олордобут. Олорбут киһи баар Тыквалар, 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 кабачоктар. Аха, тыкваны оло прямо билиҥҥи дааны туох туһулдьабын. Бу билиҥҥи кэмҥэ да дылы сохраняйся буолар тыквалардаахпыт. Да. Хайдах хайыгын харайаҕын? Дьиэҕэ олор. Бополдьоҕу гаҕан. Хуох. Комнатная температура. Ото Борту буолан халбата онно. Уу турар. Аха. Бу кабачогум бараары гынна уже барахсан. Бу мехилкилээри турар. Аха. Анна үүнээйин туох эбит? Ото аҕыйах да буоллар чөкө уонна туох манан оҕуруотум практически бүтэр диэххэ сөп. Ол диэки топинамбур баар, онно хортуоппуйум баар. Ну все. Уонна биһи Быйыл новшествобут диэн ити клубникалаахпын. Аха, уонна... Улахан туохта. Уонна быйыл чэ впервые курса ыллыбыт несушкалары. Сымыттаата? Сымыттаата. Аха, үһүрбэччэ күн туран баран сымыттаата. Көрү бу уже көҕөрөн эрэр. Ой, күчүтаҕына. Охта. Уже. Хотору хомуйуохпут. Бу эбээ үчүгэйдик хөбүлээн хомуйар. Бэйэтэ хомуйар да? Бэйэтэ. Атын хаама хадьын маннык кыра-кыралаан сиидэ хартаҕына наһаа үчүгэйдик. Аха. Ото олордорбут эмиэ туохтар? Туох эбэккилэрдээххиний? Бу просто петуниялар, бу гербера еще байтык туохтуур, сибэккилиир, саас сибэккилээбитэ ол кэнтэ буоллаана. Ой, наша сибэккилээхтиэ. Бу бу туох дии. Ымыйа сибэкки. Бу хос тахсан эрэ. Били эмиэ тымныйан бу моһуогура сырытта бу урукку лиистэрэ. Ону саҥалар бардылар. Ага. Вот бугенвилия. Ага, она дигэр большое растение. Бу бу сибэккитэ наһаа үчүгэй. Средиземноморье үүннэрэллэр дии. Олор. Ага. Онон, ну, необычно, стараюсь садить такие и обычные, и необычные диэбит курдук. Точно үүнэри уонна. Турцияттан та. Э, антуйгут инне да бу. Хаһан ол? Ыраатта. Очоҕуна өр үүнэрдэ ти? Вот комнатна уже уонча сыл буолла дии. Бу лаванда үүннэрэбин, мантыкам Бу наһаа сабыллан үчүгэй туохтаах хаалбыт. эбиккит Көрдөрүөххэ эрэ. Хантан ылбыккытый бу тугу? Тугу? Тугуй бу? Эти бабушка туга. Хохо, сайыҥҥы хохо. Екатерина Федотовна. Олох бырдахтаҕына туохтаҕына киирбэт. Үчүгэй, хачыллы хачыллы олорор. Дьэрэ олоро хайдах олороргун көрүөххары. Абыраннын да Екатерина Федотовна манна. Сөрүүҥҥэ манна күн сарсыарда таҕыста да олорор. Онно тахсан утуйаҕын даҕаны, ааҕабын даҕаны. Ааҕаҕын дии. Наһаа үчүгэй хинялар сирдээх эбиккин. Тугу ааҕа сылдьаҕын эбитий? Хоһооннору эҥин ааҕааччы. Хас саастааххыный? Хас сааһын буолла? 95. В этом году 96 будет. Онно бассааба диэн хоһооно олох түтү гынамааты киһи хараҕа үчүгэй буолан инник кыра ааҕар буоллаҕа дии. Онно бу бэйэтэ хайыы сылдьар оҕуруотун көрсөр. Оҕуруотун көрсөр. Бу сөбүлээн олордор сибэкким гортензия просто отцветает. Гортензия новые пойдут. Сейчас отцветает. Дальше пойдут. Бу күһүн камелия сибэккилиэ бэйэтэ роза курдук сибэккилээх японская камелия. Ох, тохтор. Бройлердер. Вай! 9 июля икки ыйдарын туолуохтаахтар. Онтон дальше пойдут на мясо бедные. Оттон улааппыттар дии. Улаата наһаа сейчас где-то үс киилэттэн таҕыстылар. Хам улаапта тэһэ олары? Былырыын түөрт аҥаар киилэ тиийэлдьибитэ бөтүүк. Ото хыталлар эбит да? Ото эти кинилэр туохтара аһы-аһы ыһыталлар. Ойо-ойо хаталлар. Тон үчүгэй отунан Дэлби аһатабыт, оччоно наһаа сыата суох буолар. Меру упитанные, просто большие буолаллар. Эт буолар буллаҕа Идэһэ буолар. Онон идэһэлэр. Вот так вот. Дьэ bunнук. Балаҕан хаһан туттубуккутуй? Уонча сыллааҕыта. Билигин үгүс киһи тэлгэһэтигэр маннык балаҕан туттар тенденция кэлбитти. Аха. Оннук курдук ото сахаларбыт диэн темаҕа. Бу булаана балаҕаммар мин Үктэл диэн иис студиятыгар сылдьабын. Уон сыл буолла. Студиябыт уон сыла туолла. Аха, онно сыл аайы манна кэлэммит биһиги түмсэр этибит, ыһыахтыыр этибит. Дьэ били студиябыт тэнийэн, чэ бу үс сыл орто дойдуга сылдьабыт. А так сыл аайы манна тахсар этибит бу балаҕаммытыгар. Ата хадыр ки ыһыахтыах курдук түһүлгэтэ дии сэргэлээхтэр, мас арааха. Фотосессиялыыр туохпут этэ. Хардаана диэтэххэ сардаана, сибэкки арааха. Вот, то маннык. Аҕам буолла урут ийэм бастаан оҕуруотун улахан гынаарыгымыта. Дьэ, били нуучаларга баар буолааччы дии. Тротуар уонна икки өттүгэр оҕуруот. Оннук гынаары гыммытым аҕам буола суох саха тэлгэһэтэ баар буолуохтаах диэн. Тэлгэһэ диэн. Тэлгэнэн Ол иһин биһин тэлгэһэбит бу. Бэйэтэ алаас курдук. Вот. Бу мастарбыт бу барда көрүҥҥүтү манна наһаа үүм. Опсайынан Оны ити мастарын барыта посаженные. Ол дьиэҕитин Бу туттан кытыан баран да тэҥҥэ мас Амматтан кэлбит кытыан. Ити хандан олор үүнэр иһиттэригэр онно сетте харыйа баар этэ. Уже кэпсээтэ диэн. Күлү гыммыттары биир күлэлиир дьонум шааллар. Федотовна Кремль курдук наһатыыр дьиэтин. Ону иһиттибит истибэттэн көһүттэрин Таһыгар таарбыппыт, онон олбуор таһыгар. Ону кыстаабыта биир сылгылар табыйаллар. Алдьаттылар. Ол иһин бу дьиэ олбуорга тиийэр киллэрэр олорор. Атын наһаа миэстэ булан турар дии. Сөп диэха. Чэ бардыбыт. Бу кытыан наһаа үчүгэйдик үүннэ, хүрбэ ыла буолла ду, отучча сыл буолла ду. Э, кытыан маннык үүнэн турда маннык диэн. Аха, Амматтан Амматтан подругам аалбыта. Аха. Альбир да уонна бу? Уонна бу тэнийэр, просто биир ук бу. Икки суга кып-кыра. Бай угуаҕалбыта бу. Бу икки сук бу турар кыра. Аха, чэ ол тэниэлэр. Бу биир улахан ук. Амматтан бэйэтэ өлөөхтөөбүтэ Мотя диэн. Оо. Подругам. Ну вот. Оннук. Чэ Олох эбэкки ханна баҕар дьиэ балаҕан муннугар кытта баара эбитти. Бу герань наһаа үчүгдүк сибэкки. Дии герань наһаа үчүгэй сибэкки. Тохтообокко. Дии. Аха. Угуту мантан ылаҕытта ити туохтааххыт, насостааххыт? Насос, аха. Били туох уу кутарбытыгар, оҕуруоппутугар омантан. Аха. Просто так не выйти. Аха. Ото балаҕаҥҥа киирэн бу дикий виноград диэби курдук наһаа үчүгэй иһити туохтаахпыт загородкалаахпыт. Бу Новосибирскайтан черенок ыппыттарын олоттубут. Чү баайты бу хатаан кыстыыр дуһуохту диэн көрүөхпүт кэлин. Бу наһаа кэрэ көстүү. Манна олох таххан киһи олорух ханаата кэлэр. Хатын анныгар. Чэйдэххайын кыратык. Вай! Аха. Бу маннык былырыыҥҥы тыкван бу турар. Былырыыҥҥы тыквам. Бу биири хотортаата хиэбиппит, бу бүтэһиктиэххэ сөп, дьэсэ биир куоракка хаалбытын ону аҕалан сиэхпит. Так тыквины миинигин иһэбит, наһаа сөбүлүүбүт тыкваны. Ол иһин тыкваны элбэх ботуччу соҕус олордобут. Хаама улааппыта төһө буолбутай тыква? Тубаама киэнэ 15 килэ тиийбитэ. Улахан баннык төгүрүк Атлант диэн туох. А так бу бу була маны сөбүлээн мускатнай. Аха аха манан эрэ баар бу барыта эт. Ол иһин сөбүлүүбүн. Бу манна олох олороҕут дьаһайын. Сайын ото үксүн браниктыыбыт диэбит курдук. Бу ийэм тикпит туох чпрактара Турция кыстыы олорон де бу Турцияҕа кыстаабытын да? Хайдах эбитий Турцияҕа кыстыыр? Дойдугун аҕаннын аҕай. Хэп, дьэ курдук биһиги Павловтарга ыалдьыттаатыбыт, олус үчүгдүктэринэн олороллор. Махтал биһини ыҥырбыккытыгар, бу кэпсээбиккитигэр, көрдөрбүккүтүгэр. Онон наһаа үчүгэй сайыны, быйагнаах сайыны баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, эһиэхэ эмиэ аныгыскы биэриилэргэ көрсөххө диэри.